xong lên rẹt trái bay đọc mày. ពលិបិរិយបភ័យមួយជាទំព័រភាសាបាលីភេសជ្ជៈខន្ធគេសៃហសេនាបតិវត្តធម្មហិអកិរិយវិយតកថាសមយេនសៃហោសេនាបតិនិកញ្ញាសវកោតាសង្បរិសាយ៉ាងនិសន្នោហោតេអថាហោសៃហសសេនាបតិសៈអេតតិហោសេ นิสังสยังเท้าเศร้าเพื่อเกวีอารหังสมาสามปุตตโหเพื่อวิสเตยะธาไทยเมอภิญญาตาอภิญญาตาเลขวีสันธาปีเรสันนิสันนาสันนิปัตติตาอเนกะปริยาเยเนี่ยพุทธะสะอวันนางเพียสันเตยะแมสะอวันนางเพียสันเต สังกะหัสสะอวันนังเพียสันเตยันโนนิหังตังเพะเกวันตังเตสนายะอุปสังกะมิยะอรหันตังสมาสัมปุทธันเตอัตถะเขาไซเฮาเซนาปะเตเยเนนิกันเขาเนียทัปปตาเตนุปสังกะมิอุปสังกะมิตวาดิกันทังเนียดะปตังอภิเวเตทวาเอกมันตังนิสัยติ เอกมันตังนิสันนาวเข้าใส่เฮาเสนาปะเตนิกันทางเนียดะปตังเอตะจะวูจะอิชาแม่หังทางเตสะมนังกูตะมังเตสนาเยอุปสังกะมิตมเตเก่งปะนะตวังใส่หะกิริยาเวียตุสมานาวอะกิริยาเวียเตียงสะมนังกูตะมังเตสนาเยอุปสังกะมิสเส สัมมนาวให้ใส่หะกูตะเมาอักกิริยาเวียตุอักกิริยายะแคมยังเตใส่เตนี่คือจิกรรมวิธีถอดสำหรับไงดอกบุญการไข้เผากุลฉน้ำข้อตรีสะพุทธศักราชปีป้อนตรามร้อยห้าสตรามเรื่องไงตีใบไข้มีนาฉน้ำปีป้อนดอกปีตบพบใบโดยมาเผยบุ๋ยเพื่อจะแจ้งขันธกะในเตียนใส่หะเสนาบดีโปลอปีอักกิริยาเวียด เชี่ยสาวะในกรุ่นก็อังกุยดึกนองกันดาวบริสัทธ์หนึ่งได้เติบใส่หักเสนาบันไดตรีดุชนัยตาเปรียดดอกเมียแต่พีนุประอังชีอรหันสมาสามปุตตะกอดอัดส่องใส่ลอยปรูหายนุปุสไดเลยชวีแต่งนี้ได้เมียนไกชมุลใบละบายไกรเลงอังกุยประจุมเนียกนองรวงชีอรหันสมาสามปุตนุลงเมื่อปิดทะลงเมื่อนี่คือขนมวงกระจอกบากบัด ลมนับนุเสหะเสนาบดีโจสำดาวตรองตีได้นิกันธเนียบบทเนยลูกโจตะดอลหายกอสมเปียนิกันธเนียบบทหายอังกุยเนยขนมตีสามกูลูกเสหะเสนาบดีอังกุยขนมตีสามกูหายเติบในเยดึงนิกันธเนียบบทหาบอกปัดลูกดอกจำรานเขี่ยมช่างโจเธอเคยเปรียสมณะกูต้อมมาดองเมื่อเปียทำมาดองเมื่อกับขนมวงกระจอกบากบัดได้ ในการถนัดบทปูทางแน่เนี่ยใส่ฮะเนี่ยไอ้เกียร์เนี่ยเยี่ยจำพวกไก่กาท่ามันเลยเฟือหนึ่งโจจำเบอร์ประสามณะปูดอมจีเนี่ยพวกคอดไก่กาท่ามันเลยเฟือเดิมอะไรบ้านมันเรียกใส่ฮะพวกสามณะปูดอมจีเนี่ยพวกเปี้ยคอดไก่กาท่ามันเลยเฟือสำนายพอหางไก่กาท่ามันเลยเฟือหนึ่งตุ๊ปอเล็กไปโดยมาเผยปีพิซซาบะเลย วินิยะไตรดเกมหาเวกูตุติยาวปีกูเตเนจะสาวเกวินิไตเตอัตถะเขาเสหัสสะเสนาปฏิสะโยอาหาเสกะมิกาพิสังคาราเถระเกวันตังเตสนายะสาวปัตตปสัมภิตุติยัมเปเข้าไปตัตติยัมเปเข้าอภิญญาตาอภิญญาตาลิขวีสันท่าเกเรสันนิสันนา สันนิปเตตาอเนกปริยาเยเนปุตตะสะอวันนังเพียสันเตแทมยัสสะอวันนังเพียสันเตสังกะหัสสะอวันนังเพียสันเตตติยัมเปเข้าไสหัสสะเสนาปเตสะเอตตะเตหาเสนิสังสยังเข้าเศร้าเพะกะเวียอรหังสมาสัมปุตโตเทวิสเตตถาไหเมอภิญญาตาอภิญญาตาลิขวีสันทาเกเรสันนิสันนา สันนิปเตตาอเนกปริยาเยเนปุตตะสะอวันนังเพียสันเตเตหัมเมสะอวันนังเพียสันเตสังคหัสสะอวันนังเพียสันเตเก่งให้เมกะไรสันเตนิกันธาอะปะเลาเกตา
và ạn nẹ bà lao kẻ tà vía dẫn nô ni hang ạn nẹ bà lao kẻ tòa vẹn ni chân thê tăng thẹ tè văn tăng thê sản à dạ ô bà sang cả mấy giang ạ rà hàn tăng sà ma sàm phụt thần tê ạ thạc hào xây hào xây na bà tê bánh chả hê rạ thạ xạ tê hê đi việt tị và xạ về xa lý dìa lý dìa sẽ thẹt kẻ văn tăng thẹt sản à dạ dìa vẹn tê ca dìa nạ xạ phô mị dìa lê lẹ tiền thoa tổ bộ khai mạng phía xa lê bê đôi mà phê phí vì nây bê đọc mà hào vẹn tù miên xa vẹn tăng lai đòi phô bị hốt tê ca tha mà phê phở nụ đai ai ca riêp trong đồng nào rồi bọc xây hạc xây na bà đầy đầm bây nây tự khơi bệnh là miền phải thiện vùng cái chọn bạc bạc nấu có ác hẳn từ phụ sách lên chủ vị đầy miền kể mua là bây là bàn cái này lấy ảnh quý bởi chung khá nê nồng rôn xâm rạp và tù thiều hai phô sở xa quân về phút phô sở xa quân về thò phô sở xa quân về xong đòi bỏ dài chỉ tràn ọ về rẽ chia cùng rục bị đòn thóng về ọ về rẽ chia cùng rục bị đòn thóng ai xây hạ xây na bạc đầy có miền sẽ lấy tới đây hít nông về trà chia cùng rục bày đòn thà bệ đạo miệng bậc thi ông nô bệ ông kia là hoàn sa ma sam phu bậc cát ất sang sai lời pru hai nô hai bàn chỉ phụ sách lịch trở về chẳng đi đại miên cây chúng mua là bày là bàn cài lên ông coi bậc chung khi nia khi nông rong sầm rạp tụ nhiều hai pô sa sa quân bậc phật pô sa sa quân bậc thọ pô sa sa quân bậc song đòi bồi dài chỉ tràn ni kron chẳng ni vị thần ni khi nông vương của chó bạc bận tu anh liệt đây mình liệt đây để vừa vậy anh bao được nó hạt mà anh mình bạch liên đi luôn tàng buông cái chỗ bạc bật nịch tì cô tại châu từ khơi bè đò miền bè phía chia là hoan sa ma sam quân nút tại mà đòn lâm đạp nút xây hạ xây na bạn đấy tranh ẩm tì con về sở lấy đòi rót làm rồi con về liệt ngay đằng bay được khơi bè đò miền bè phía hai đại diện túc nông tì sầm của tớ cho ẩm tì diễn đả từ tập vò lấy bây đôi mà phải bày cứ chỉ tập vò phía xa mà lấy thế sẽ chạy chăn thật kế xây hạ xe na bà tệ và thông mà hị à cái gì giao viên tệ cả thả dạ tha bạch chào rao hệ thoa bà tệ cầu vẹn dê nẹ phẹ kỳ viên tê nô bà sang cả mỹ ô bà sang cả mỹ thoa phẹ kỳ bàn tăng ạ phì viên tê thoa ê kà man tăng đi xây tị ê cả mang tăng đi sàn nào khao xây hao xây na bà tê hẹ kìa bàn tăng ê tạ kìa vũ trạng sổ tam mê tăng phèn tê ạ kê đi dạ vỉa tố sạ mà nào cô tâm máu ạ kê đi dạ dạ thèm mang tê xây tê tê nẹ trạng xa và kế vị nê tây tê dê tê phèn tê ê và mà hàng sâu ạ kê đi dạ vỉa tố sạ mà nào cô tâm máu ạ kê đi dạ dạ thèm mang tê xây tê tê nẹ trạng xa và kế vì ni tê cách chế tê phèn tê phẹ kè vẹ tàu vốt tạng viê tỷ nô. Nè chạc phẹ kè văn tăng ạ phu tê nè ạ phía chức hàn tê thèm mẹ xạ chạc ạ nụ thẹp bèn. Chia cả đào tê, nè chạc cao chế xạ hạ thèm bị cá. Viê tia nụ viê tù, kia rây dạ hạc thà năng ạ kè chạc tê. Ả nắp phẹ kha tục cà má hệ mẹ giang phèn tê phẹ kè văn tàn tê. Tập vô lấy bây đôi mà phải bấy thế sẽ chạy chăn đặc cá xây hạ xây na bà đấy bố làm kỳ ác cái địa Việt phía xa khả này đòi chương tự tì chô đồng rong tự càn tì đai bệ đòi miệng đẹp hiệu cùng nơi lúc chô tự đò hai cột khoai bằng cung bệ đòi miệng đẹp hiệu tư bằng cùi khăn ông tì xóm cù lúc xây hạ xây na bà đấy ông cùi khăn ông tì xóm cù hai bản tháp bằng cung tú bệ đòi miệng đẹp hiệu được chạy thá bỏ bất bệ ông đo chẳng ràng, khi ông bệ ông bàn lư tha bệ xa mạng nạng của đòm chỉ đẹp phù khót cạch ca. Tha mặt trời thư xâm đầy thò ham cạch ca, tha mặt trời thư. Tiếng tu miên sao vạ tháng lai, phù bị khót cạch ca, tha mặt trời thư đủ chân này đây. Bỏ bất bệ ông đo chẳng ràng, kê tháng lai tành phù dạng đề tha bệ xa mạng nạng của đòm chỉ đẹp khót cạch ca. Tha mặt trời thư xâm đầy thò ham cạch ca, tha mặt trời thư. Tàng tu miên sao vã tàng lại đòi vô tiện khót cây ca tha mần tử vô đối chân nào. Đại bó bất lợi ông đòi chẳng ràng kê tàng nô. Vô trọng tam tiện được bó bất lợi ông mần men vô bằng cách lợi ông đòi tiện mần vật tỷ rư. Tất bất lợi ông tài vô chạy chế bác nơi thò xòm khu đào thò.
và sân ba miên giả hạ tham mì cạ nà mối ba để dây trời tam phải phút thạ đi ca phải ong ba phù vùng cửa chọ bạc mặt lũ có mặt bàn đo nâu hai đồng nét đồng đi lời bò phút phải ong đo chẳng ràn rù hai lúc hai bàn chỉ dương khiêm phải ong mình trong phút bằng cách phải đồng miên phải thịa tùm phó lấy bây đôi nhầm thịt buồn chia tùm phó thì xa bà lầy vị này dạng vậy đặc kề mà ha vẹn của tụ tì dào phía cổ sai rương lên mà rồi mà phê phạm phí à thệ xây hạ bà đi dà dào dê nẹ mang bà đi dà dê nẹ thèm mỹ xa má vẹn tẹm mì nô vẹn tây dạ ạ cái đi dạ việt tố xạ mà nào cô tấm mò ạ cái đi dạ dạ thèm nhang tì xây tê tê nê chạc xa và kề vị này tây tê à thệ xây hạ bà đi dà dào dê nẹ mang bà đi dạ dê nẹ sà ma vẹn tè miền nô vẹn tê dạ kê đi dạ vìa tố sạ mà nào cô tầm mau kê đi dạ dạ thèm mang tì sể tệ tê nê chạc xa và kê vị nê tẩy tệ a thệ xây hạ bà đi dạ dạo dê nẹ mang bà đi dạ dê nẹ sà ma vẹn tè miền nô vẹn tê dạ ôi chê tè vìa tố sạ mà nào cô tầm mau ôi chê tì dạ thèm mang tì sể tệ tê nê chạc xa và kê vì nê tây tê a thệ xây hạ bà đi dạ dào dê nẹ mang bà đi dạ dê nẹ sa ma vẹn tè miền nô vẹn tê dạ chê cô cháy sạ mà nào cô tầm màu chê cô cháy ta dạ thèm nhang tê xây tê tê nê chạc xa và kế vì nê tây tê a thệ xây hạ bà đi dạ dào dê nẹ mang bà đi dạ dê nẹ sa ma vẹn tè miền nô vẹn tê dạ vê nẹ dị cáo sạ mà nào cô tầm mau vị nệ dì dạ thèm nhàng tê xê tê tê nệ chạc xa và kề. Tô bò khem rạng phía xa lê bây đôi mập hệ bốn. Vì nây bây đọc mà hào vẹo tụ thì dạ thiện bây đọc mai lê làm quỳ. Xài riêng lê mà đôi mập hệ làm quỳ, trẻ ông tuông tra tha mà điều xảy hạ. Miền hai chi tầm nông khu oi liệt phong, thả chấm phu thật thả cốt, thả trẻ xa mà nặng cốt đom chỉ nẹ phô khuất. Cách ca, tha mặt lời thư, sầm này cho ham cách ca. Tha mặt lời thư, trang tu miên, sao vã chẳng lại. Đòi quyện tha mặt lời thư lục đài. Đại kỳ tha lúc đầu hơi mà liêu xảy hạ. Miền hai chi tùm nông, cu oi niệm phong tha, chẳng phu thật thả cuộc tha. Bệt xa mặt nạng cô tóm chỉ niệm phu, tha. Lời thư cách ca, sầm này cho tha lời thư. Trang tu miên sao vạ thẳng lại đòi tuyện tha trời thư nục đài. Đại kỳ tha nốt trời hài mà liền sở hạ. Miền hai chi tầm nông cu oi nẹ phóng. Tha chẩm phu sở tha cuộc tha và xa mạng cô đom chỉ nẹ phu huyện cắt đạch đầu thị tá. Sầm đành thò làm bầy cắt đạch đầu tu miên sao vạ thẳng lại đòi tuyện tha trời cắt đạch đầu nục đài. Đại tha nốt trời hài mà liền sở hạ. Miền hai chi tầm nông cu oi nẹ phóng. Tha chẳng phu thật thà cột tha phải xa mạng cô đón chỉ đạo phương bởi ẩm. Xong tay cho đầm bầy phương bởi ẩm. Thang tu miên sao vã, thang lái đòi tuyệt thác cuộc phương bởi ẩm lúc này. Đại kỳ tha nước đầu hơi, mà nêu xây hạ. Miên hát chi tầm nông, cu oi nhạc phóng, thà. Chẳng phu thật thà cột tha phải xa mạng cô đón chỉ đạo bầm lành thị tơ. Xong tay cho đầm bầy bầm lành, thang tu miên sao vã, thang lái đòi tuyệt thà. Tầm phó lấy bầy rồi mà phải tràm. Chia tùm phò phê xa bà lấy. Thế giải chạc thăng thật kế xây hạ xây na bà tệ bà thông mở hị ạ kết đi giao bìa tìa tị cật thà. Vì nê tẩy tệ ạ thệ xây hạ bà đi giả giáo dê nẹ mang bà đi giả dê nẹ xa ma vẹn tẹ miền đồ vẹn tây dạ tạp bà xây xạ bà nao cô tầm màu. Tạp phát xây tài dạ thèm nhang tê xây tệ tê nệ chạc xa và kế vì nê tẩy tệ ạ thệ xây hạ. Bà đi dạ dạo dê nẹ mang bà đi dạ dê nẹ sa mau vẹn tẹ miền đồ vẹn tẩy dạ. Ả bạ kẹp hô sạ mà nào cô tâm mò Ả bạ kẹp thẹ tả dạ thèm nhang tê xảy tệ. Tê nè chạc xa và kê vì nê tẩy tệ Ả thệ xây hạ bà đi dạ dạo dê nẹ mang bà đi dạ dê nẹ sa mau vẹn tẹ miền đồ vẹn tẩy dạ Ả sạ thao sạ mà nào cô tâm mò Ả xa. Sa dạ thèm nhang tì xây tệ tê nê chạc xa và kê vì nê tẩy tệ. Cả tầm mò chạc xây hạ xê bà đi dạ dạo dê nẹ mang bà đi dạ dê nẹ sa ma vẹn tệ miền đố. Vẹn tê dạ ạ kê đi dạ biệt tù sạ mẹ no cô tầm mò ạ kê đi dạ dạ thèm nhang tì xây tệ tê nê chạc xa và kê vì nê tẩy tệ. A hành mhị
Say hạ ác kỳ dạ việt tàng vẹn tìa mị ca dạ tôi trả đệ tà xạ và chạy tôi trả đệ tà xạ mà nô tôi trả đệ tà xạ ạ nê ca vị hệ tà năng pa và cả năng ạ cốc xà là năng theo miên năng ác kỳ dạ giang vẹn tìa mị ạ giang thao say hạ bà dạ giáo dê đẹ mang bà dạ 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 xà mà tôi bỏ lấy bây rồi mà phải phạm vì xa khmái phê sẽ chạy khăn tất cả đi tiên say hạ xe đà bà đầy bố lòng phí việt tẹn miền ạ cái gì giàu viết chỉ đầm trâu bổng phai nụ đài đai chỉ than nụ trâu hơi mà nhiều xảy hạ miền hai chi tầm nông cu oi nẹp phong tha chồng cu thật khác của tha để xa mà nạ cu đom chỉ nẹp đốt cổng đầu thì ta sầm đáy tho đọc bệnh đốt cổng đầu tàng tu miền sao vã tàng lai đời tự thà thật đốt cổng đầu nụ đài đai chỉ than nụ trâu hơi mà nhiều xảy hạ miền hai chi tầm nông cu oi nẹp phong tha chấm phu tập tha cột tha bệ sa mạn đã cột đom chi mình lúc ắt còn ta sầm đành thọ đập bay mình ao miên còn na tàng tu miên sao vạ tàng lai để kia tha mình miên còn na một đài đài kia tha lúc từ hai mình điều xảy hạ miên hai chi tập nôm cu ao nẹp phong tha chấm phu tập tha cột tha bệ sa mạn đã cột đom chi nẹp tập lúc bổng rong sầm đành thọ đập bay tập lúc bổng rong tàng tu miên sao vạ tàng lai đời tiệt tha ao cổng nốt bổng rong nốt đài đài kỳ tha nốt trời hơi mà điều xảy hạ tổng nông đài cua ao nẹp phong tha chồng phu tập tha cột tha bệ sa mà nã cô tâm chỉ nẹp phu tiệt tha mà trời thưa sầm đài thọ ham tha mà trời thưa tàng tu miên sao vạ tàng lai đời tiệt tha mà trời thưa nốt đài đài kỳ tha nốt trời hơi ta đừng đấy mà liệt xảy hạ ta bắt tập tha cốt tu tha mà trâu thưa chẳng tu tài ca giờ tôi chờ đợi về chơi tôi chờ đợi mà đồ tôi chờ đợi nâng tu khoát cạch cả tha mà trâu thưa chẳng tu tài ác của sầu thọ đo ác rõ tràn thọ cả mà liệt xảy hạ tập đồ này ai hai tài cu ỏi tập qua lấy bây đôi mà thầy làm muối thì xa mà lấy vị đi dạ bệnh đã kế mà hà vẹo cổ tụ từ giàu thì cổ vẹt tiệm miên nô vẹt tì dạ ạ cái gì già việt tố sạ mà nao cua tầm mỏ ạ cái gì già dạ theo miang tê xây tê tê để chạ xa và kế vì nê tê tê cạ tầm mỏ chạ xây hạ pà đi già giàu dê nệ mang pà đi già dì đẹ sà ma vẹt tiệm miên nô vẹt tê dạ cái gì già việt tố sạ mà nao cua tầm mỏ cái gì già dạ theo miang tê xây tê tê để chạ xa và kế vì nê tê tê ạ hành nhì xây hạ cái gì dài dáng và tìa mị ca dự sâu trả đại tà xạ và chây sâu trả đại tà xạ mà đồ sâu trả đại tà xạ à nê cạ vị hệ tà năng cậu lặng cậu xà là năng thèm biên đăng cái gì dài dáng và tìa mị ạ dàng khao xây hạ bà đi dài dào dê nẹ mang bà đi dài dê nẹ xà ma vẹt thèm biên đồ và tì dạ kệ đi dào dìa tù xạ mà nào cô tầm bó cái gì dài dạ thèm nhang tì xây tệ tê nệ chạ xa và kế vì nê tây tê cả tầm màu chạ xây hạ bà đi dạ giáo dê nẹ mang bà đi dạ dê nẹ sở ma vẹt thèm miền đồ vẹt tê dạ ôi chê thẹo việt tù xạ mà nào cô tầm màu ôi chê tìa dạ thèm nhang tì xây tê tê nê chạ xa và kế vì nê tây tê à hành hị xây hạ ôi chê thèng vẹt tìa mỹ rìa kia xạ tù xa xạ mô hạ xạ à nê ká vi hệ tà nàng pa bà cả nàng á cốc xà là nàng thèm miền nàng ôi chê thèng tụp bó lấy bây rồi mà phê bà mùi phía xa khmái vì đây bây đó mà hà vẹn tụ tì dạ phía. Nẹ phong tha chấm phù tật tha cột tha. Bà xa mà nạ cốt đom chỉ nẹ phù khoát cạch ca tha mà trời thơ. Xong tay cho tha mà trời thơ. Tàng tu miên sao vạ tàng lai đòi kịa tha mà trời thơ nụ đài. Đài kịa tha nụ trời hai mà điều xảy hạ. Tùm nông đài cu oi nẹ phong tha chấm phù tật tha cột tha. Bà xa mà nạ cốt đom chỉ nẹ phù tha trời thơ. Sầm đai thọ tha trâu thưa tàng tu miên sao vạ tàng lai đời tiệt tha trâu thưa đủ đài đài kỳ tha nô trâu hai ta đừng đành mà niên say hạ ta bắt tập tha cốt phù tha trâu thưa chẩm phù tài ca giờ sai chật đất và chay sai chật đất mà nô sai chật đất nâng phù tha trâu thưa chẩm phù tài cậu sao là thọ đài miên phải giao cho làm thật ca mà niên say hạ tầm đông đi anh hai đại cu oi nẹp phong tha chấm phu thật thác cột thà bà sa mà nặng cô đom chỉ nẹp phu thà tờ phơ sầm đai thoa thà tờ phơ tàng tu miên sao vạ tàng lai đời tiện tha tờ phơ nụ đài đại kỳ tha nụ tờ hai mà niên say hạ tầm đông đại cu oi nẹp phong tha
ព្រះសមណពុទ្ធំជាអ្នកពោលពាក្យកាត់ផ្តាច់ដល់សំដែងធម៌ដើម្បីកាត់ផ្តាច់ដល់ទាំងទូមានសាវកទាំងឡាយដោយពាក្យថាត្រូវកាត់ផ្តាច់ដល់ដែលជាឋានុត្រូវហើយមិនតើដូចម្តេចម្នាលសិហៈត្បិតបថាគុតពូលថាត្រូវកាត់ផ្តាច់ដល់រិយកៈទុសៈមោហៈនិងពូលថាត្រូវកាត់ផ្តាច់ដល់នោះចំពោះតែអកុសលធម៌របស់អាក្រក់ពលិចបីរយ២២ចំពោះភាសាបាលី វទ្យាមិអាយ៉ាងខោសៃហៈបរិយាយោយេអ្នកម៉ាងបរិយាយេអ្នកសមាវគ្គមានោវទ្យៈអុឆេតវីតោសមណោគោតមោអុឆេទិយៈធម្មយ៉ាងទីសិស្សតេតេនិចសាវកេវិនេតិតេកតមោចសៃហៈបរិយាយោយេអ្នកម៉ាងបរិយាយេអ្នកសមាវគ្គមានោវទ្យៈជេកុឆៃសមណោគោតមោជេកុឆិតា ยะแถมยังเตไสเตเตในจะสาวกเกวินเนไตเตอหังยหิไสหะจิกุชามิกายะตุจระเตเนวะไจตุจระเตเนมโนตุจระเตเนอเนกะวิหิตานางปาปะกานางอกุศลานางแถมมีนางสัมมาวัตติปัตตยาจิกุชามิระโยมวยอจุมวยเจกุชิตายะแถมยังเตไสมิมีบาลีปะเด อายังเข้าใส่หัสปริยายาวเยเนบังปริยาเยเนสมาเวตเมียนโนเวตยะเจกุชัยสัมมนาโกตมาเจกุชัยตายะแถมยังเตไสเตเตในจะสาวกาวินเนไตเตกะตมาจะใส่หัสปริยายาวเยเนบังปริยาเยเนสมาเวตเมียนโนเวตยะเวเนจิเกาสัมมนาโกตมาวิเนยเวยะแถมยังเตไสเตเตในจะสาวกเกวินเนไตเตอหังยหิไสหะวะเนวิเนยเยยะแถมยังเตไสมิเรียกกะสะตุปวะคัมภะภาษาเลข316นี้ไอ้ให้ได้ผู้เอาเนี่ยท่องท่าจมพูตถาคตทาพระสัมมนาโกตมจิเนี่ย ពូកាត់ផ្តាច់ដល់សំដែងធម៌ដើម្បីកាត់ផ្តាច់ដល់ទាំងទូមានសាវកទាំងឡាយដោយពាក្យថាត្រូវកាត់ផ្តាច់ដល់ដែលជាឋានុត្រូវហើយមនាលសិហៈទំនងដែលគួរឲ្យអ្នកផងថាចំពោះទថាគតថាព្រះសម្មណៈគួរដំជាអ្នកធ្វើមរអើមសំដែងធម៌ដើម្បីការធ្វើមរអើមទាំងទូមានសាវកទាំងឡាយដែលពាក្យថាត្រូវធ្វើមរអើមនោះដែរ ដែលជាឋានុត្រូវហើយតើដូចម្តេចមនុស្សសិហៈព្រោះតថាគតធ្វើប្រអើមចំពោះកាយទុច្ចរិតវចីទុច្ចរិតមនោទុច្ចរិតនឹងធ្វើចំពោះសេចក្តីប្រកបចិត្តព្រេងដឹកតរោអកុសលធម៌ដ៏អាក្រក់ច្រើនប្រការមនុស្សសិហៈទំនងនេះឯងហើយដែលគួរឲ្យអ្នកផងថាចំពោះតថាគតថាព្រះសម្មណៈគួរដំជាអ្នកធ្វើប្រអើម សំដែងធម៌ដើម្បីការធ្វើប្រអើមទាំងទូមានសាវកទាំងឡាយដោយការធ្វើប្រអើមនោះដែរដែលជាឋានុត្រូវហើយមនុស្សសិហៈទំនងដែលគួរឲ្យអ្នកផងថាចំពោះតថាគតថាព្រះសម្មណៈគួរដំជាអ្នកបំផ្លាញសំដែងធម៌ដើម្បីបំផ្លាញទាំងទូមានសាវកទាំងឡាយដែលពាក្យថាត្រូវបំផ្លាញនោះដែរដែលជាឋានុត្រូវហើយតើដូចម្តេចមនុស្សសិហៈព្រោះតថាគតសំដែងធម៌ จอมพวกเลยปฏิบัติได้ผลคลายบ้องนริยะตัวเลยใบโดยภพให้ประบายพิสาบาลัยวิทยะไปดักเกมหาเวกโกตัวสัสสะโมหัสสะอเนกะวิหิตานางปาปะกานางอโกสลานางแถมเมียนางวิเนยยะแถมยังเตเสสมิอะยังเข้าใส่หะปริยายาวเยเนมังปริยาเยเนสมาเวกแต่เมียนโลเวกเตยะเวเนยิเกา สัมมนาโกตมาวิเนยยะแถมยังเตไสเตเตในจะสาวกเกวิเนไตเตกะตมาจะไสหะปริยายาวเยเนมังปริยาเยเนสมาวัตเตเมียนโนวัตเตยะตปัสไสสัมมนาโกตมาตปัสิตายะแถมยังเตไสเตเตในจะสาวกเกวิเนไตเต ตปัญญาหังไสหปาปะเกอโกสเลแถมเมวะเตียมิกายตุจจะไรตังวะเจตุจจะไรตังวะโนตุจจะไรตังยะสะเข้าไสหะตปะนิยาปาปะกาอโกสลาแถมเมปะไหนาอุชันนะมูลีตาลาวะทุกตาอะนะเพียวังกตา
Ayatang anupa tatamia tatma hang tapa say tay và tìm mi tatak at tassak khao say hát tapa nija pa pa ka a cốc sala tamia pa hay na pa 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 លទ្ធដល់អាក្រក់ច្រើនប្រការមរៀលសិហៈទំនងនេះឯងហើយដែលគួរឲ្យអ្នកផងថាចំពោះតថាគតថាព្រះសមណគោតំជាអ្នកបំផ្លាញសម្ដែងធម៌ដើម្បីបំផ្លាញទាំងទូមានសាវកទាំងឡាយដោយពាក្យថាត្រូវបំផ្លាញដែរដែលគេថានោះត្រូវហើយមរៀលសិហៈទំនងដែលគួរឲ្យអ្នកផងថាចំពោះតថាគតថាព្រះសមណគោតំជាអ្នកដុតកណ្ដៅ សម្ដែងធម៌ដើម្បីដុតកណ្ដៅទាំងទូមានសាវកទាំងឡាយដោយពាក្យថាត្រូវដុតកណ្ដៅនោះដែរដែលគេថាដុតត្រូវហើយតើដូចម្តេចមរៀលសិហៈព្រោះតថាគតពោលថាកាយទុច្ចរិតវចីទុច្ចរិតមនោទុច្ចរិតជាទីតាំងនៃសេចក្តីក្តៅក្រហាយជាអកុសលធម៌ដ៏អាក្រក់មរៀលសិហៈអកុសលធម៌ដ៏អាក្រក់ទាំងឡាយដែលជាទីតាំងនៃសេចក្តីក្តៅក្រហាយនោះវងកញ្ចក់បើកបិទ បានអ្នកណាបានលះស្រឡះហើយបានផ្ដាច់ដល់ឬគួរអស់ហើយបានធ្វើវត្ថុសម្រាប់ការទៀតឲ្យអស់រលីងដូចជាដើមថ្នោតដែលគេក្របាយកោះរំលើងឲ្យលែងទុកតទៅទៀតហើយបានធ្វើឲ្យលែងមានបែបភាពតទៅទៀតហើយឲ្យជាធរលែងមានកម្ដៅតទៅខាងមុខទៀតហើយតថាគតហៅអ្នកនោះថាអ្នកដុតកម្ដៅមរៀលសិហៈអកុសលធម៌ដ៏អាក្រក់ទាំងឡាយដែលជាទីតាំងនៃសេចក្តីក្តៅក្រហាយវងកញ្ចក់បើកបិទ នោះតថាគតឯងបានលះទំព័រលេខ349ជាទំព័រភាសាម៉ាឡេភេសជ្ជៈខន្ធកេសិហសេនាបតិវធម្មហិអកិរិយាវាទាទីកថាអុច្ឆន្នមូលាតាឡាវធុកតាអនុភាវង្កតាអយតេញអនុបាទធម្មាអយ៉ាងខោសិហបរិយាយោយេអ្នកម៉ាងបរិយាយេអ្នក สมาเวตเมียนโลเวตยะตปัสสัยสะมะนาวโกตมาตปัสสิตายะธัมมังเตสัยเตเตนะจะสาวะเกวิเนตัยเตกะตมาจะสัยหะสปริยายาวเยเนมังปริยาเยเนสมาเวตเมียนโลเวตยะอปะกัพโพสะมะนาวโกตมาอปะกัพพะตายะธัมมังเตสัยเตเตนะจะสาวะเกวิเนตัยเตยัสสะขาสอายะเต็ง แกปสัยยาปนัพพะเวภินัพปัตเตปะไหนาอุชันนะมูลีตาลาวัฏฐกตาอะนะเทวังกตาอายตังอนุปาติธัมเมตะมหังอะปะแกภูเตวะเตมิตถาคตาสะข้าวสัยหะอายตังตมปะใบโดยมะ29ภาษาขมาย เพศิจะขันตกะนิเทียนสัยหะเสนาบดีโพลอัมปีเวียเตะมีอักกิริยาเวียจิตดำ ភាសាខ្មែរស្រឡះហើយបានដាច់ដល់ឬគួរអស់ហើយបានធ្វើវត្ថុសម្រាប់ការទៀតឲ្យអស់រលីងដោយដើមថ្នោតដែលទីក្របែលកោះរំលើងឲ្យលែងដុះតទៅទៀតហើយបានធ្វើឲ្យលែងមានបែបភាពតទៅទៀតហើយឲ្យជាធរលែងមានកំណើតតទៅខាងមុខហើយមរៀលសិហៈទំនងនេះឯងហើយដែលគួរឲ្យអ្នកផងថាចំពោះតថាគតថាព្រះសមណគោតម ជាអ្នកដុតកំដៅសំដែងធម៌ដើម្បីដុតកំដៅទាំងទូមានសាវកទាំងឡាយដោយពាក្យថាត្រូវដុតកំដៅនោះដែរដែលគេថានោះត្រូវហើយមនីលសិហៈទំនងដែលគួរឲ្យអ្នកផងថាចំពោះតថាគតថាព្រះសមណគោតំជាអ្នកឥតកំណើតសំដែងធម៌ដើម្បីមិនឲ្យមានកំណើតទាំងទូមានសាវកទាំងឡាយដោយពាក្យថាមិនឲ្យមានកំណើតនោះដែរដែលគេថានោះត្រូវហើយតើដូចម្តេចមនីលសិហៈ ព្រោះកិរិយាដែកនៅក្នុងកតតទៅទៀតដំណើរកើតក្នុងភពតទៅខាងមុខទៀតបើអ្នកណាបានលះស្រឡះហើយបានផ្ដាច់ទៅឬគួរអស់ហើយបានធ្វើវត្ថុសម្រាប់កើតទៀតឲ្យអស់រលីងដូចជាដូចដើមថ្នោតដែលគេក្របាយកោះរំលើងឲ្យលែងដុះតទៅទៀតហើយបានធ្វើឲ្យលែងមានបែបភាពតទៅទៀតហើយឲ្យជាធរលែងមានកំណើតតទៅខាងមុខទៀតហើយ តថាគតហៅអ្នកនោះថាអ្នកឥតកំណើតមរៀលសិហៈកិរិយាដែកក្នុងកតទៅទៀតដំណើរកើតទំព័រលេខ330គុតភាសាបាលី
Vị tỷ dạng phải đặc kể mà hà vẹn cô tụ tỷ dạo phía cổ. Áp phải xây ra phố nắp thảo vía. Thị nắp phải tệ. Và hay đa ôi chăn đạm bù lía ta la và thuộc cả ta. Án đạm thiêu văng. Cả ta ai dạy tênh án ụp ba tẹt thêm lía. Ai giang khao xây hạ bà đi dạy dạo dê đẹp mang bà đi dạy dạy đẹp xa ma vẹn vẹn miền đô. Và tây dạng ạ bạc kẹp phố xạ mẹ nào khu tâm mò ạ bạc kẹp thạ tả dạng. Thèm mèng tì xây tệ, tê đệ chạc xa và kế vì nê tây tệ. Cả tà màu chạc xây hạng bà đi dạy dào dê đệ mang bà đi dạy dễ đệ. Xà ma vẹn tệ miền đồ vẹn tây dạng ạ sạc tháo. Xạ mẹ nào khu tâm mò ạ xa xa dạng thèm mèng tì xây tệ. Tê đệ chạc xa và kế vì nê tây tệ. Tà xanh hị xây hạng. Asatthau paramene asa se ne asa sa ya cha tham yang ti se spe te ne cha sa va ke vi ne mi a yang khao se ha pariya yao ye ne mang pariya ye ne tumpo lek 330 kut vi ne 3 dok mahavya tu ti ya phiek 3 dok mai lek 7 knong phop to te khang mok tiet tatha kut ban leh srala hai ban phai trâu rư kul o hai ban phoe vatthu xem ra cả tiết ở ốc rồi liền đôi đàn thao đại kê của đọc bài quốc đồng lượng ở lên đốc to từ tiết hơi bản phư ở lên miên bài phiếp to từ tiết hơi ở chiếc thọ lên miên cầm nợ to tới kháng mốc tiết hơi mình yêu xây hạ tầm đông đi ảnh hơi đáy cu oi nhập phong tha chấm phu tập tha cuộc tha để xa mà nạ cu tóm chiến nét ất cầm nợ xâm đai thọ đọc bây mần oi miên cầm nợ tiang tu miên sao vã tàng lại đòi tiện tha mình oi biên cầm nào một đài đái kỳ tha nút trâu hai mình điều xảy hạ tùm nông đại cu oi nhập phong tha chấm phu tập tha cuộc tha bạch sa mạn cu đóm chỉ đẹp tùm nút bồng rồng phụ sầm đài thọ đầm bay tùm nút bồng rồng phụ tang tu miên sao vã tang lại đòi tiện tha oi tùm nút bồng rồng nút đài đái kỳ tha nút trâu hai ta đưa mình đây mình điều xảy hạ phu tập tha cuộc chiến nét tùm nốc bồng rồng phụ sầm nay thọ đọc bây tùm nốc bồng rồng đó sắp đây tùm nốc bồng rồng đó ở đồng lấy dường mùi nông đầy cá thà tùm nốc bồng rồng đọc bây ở bán sầm rạch mẹ muốn nâng thọ buồn niên tuần dù tuần này trang tu miên sao vã chẳng lại đời tiện thá ôi tùm nốc bồng rồng lục đài mà nia xây hạ tùm đồng này ảnh hai đại cu ôi nhận phòng thà